Hann hakar í bóksinn. Hvaða upphæð velur hann? Það 1500 krónur? 2000 eða 2500 krónur á mánuði? Þetta glæsilegt, Gunni. Í alvöru, Bjarni, nú verður að hætta þess. Nú voru samt að standa við þetta. Auðvitað stend ég við þetta, þetta alvöru málefnið þetta. Kynjajafnrétti mannréttindamál sem snertir okkur öll. Skráðu þig núna á heforsi.is.